Bonono wansungmani ang buni seitaisa alada hinui phiya tini phunugui ka bobo bui haino hamjago hinmani abo kisani koigana bono to bo siniya saibo maya phiya tini bini bagui no kosto ongo bising joto sesung thanga kebo no kono sai maya bekha bisingo kaisa kosto no tui tongo chirigui kapna musungo phiya chirigui bo kabui malya nono maya phano phiya sini kunui kono ingya phiya o bekha bisingo kosto ongma rokle thaya sakno tongrok thangnai borok munisu salajak thangmani jotoni mokolo no kalaio phiya kebo rutugui bujina naya tei rutukna bo naya ses peso jotono thangpaio lasa tongrok thango photo number message ro tabuk tai kebo no explain khainani ara nangleya bujina khe bujithung bujiya khe tongthung salsa nungbo kapte ma sawono kebo no kubui no bo hai borok manani onek kothin hinai।